いいですかね。はい。渡辺秀之です。修士2年になりまして、クリエイティブインダストリーに所属しています。よろしくお願いします。今年9月に卒業予定の修士2年ホリプロ牧と申します。よろしくお願いします。森山沙耶と申します。私も修士2年で、リアルプロジェクトは糸間に所属してます。よろしくお願いします。修士1年の菊池美咲と申します。グローバルエデュケーションに所属しております。よろしくお願いいたします。修士2年のタカです。ネットワークメディアに所属しています。お願いします。KMD に入学した理由は、外資系の、e コマースの企業で働いてるんですけども、より将来を見据えていた時に新しい自分の幅を広げるようなことができないかなと考えてた時にKMD のことを知って、ぜひちょっと研究してみたいなっていう思えたので入学させていただきました。で、今のクリエイティブインダストリーというプロジェクトを選んだ理由に関しては、地方の課題とか、今あるその課題に対して新しいアプローチを使ってそれを解決するということをすごくやっていて、非常にそれが面白いなと思って、今自分のやりたいことにつながっているのかなと思ったので、今のプロジェクトに参加させていただきました。私は大学2年の頃から母とビーガンレストランを運営しておりまして、未来に向けて当たり前の食事というものになってほしいなと思いながら運営しておりました。で、その中で多分8年ぐらいですかね、ずっと試行錯誤しながらいろいろと作ってきたんですけども、だんだんと自分の中でやり方というのがそうですね、固まってきたものがありまして、それをもうそろそろ一度壊してまた新しい感覚を入れてその先に向かって進んでいきたいなという時に、ちょうど KMD と出会うきっかけがありました。で、そこから KMD に入りまして、軸は変わらずに未来の新しい食事を当たり前になるようにという思いで進めてるんですけども、そういったことをやりたいことを応援してくれるような、ここでやっていいよっていうそういう環境がポリシープロジェクトにありましたので、そこで今進めております。私はもともとKMD に入る前は7年ぐらい会社員として働いていて、でも結構ルーチンワークが多い事務職のような仕事をしていて、あまり変わり映えのない毎日を過ごしていました。そこでちょっと何か新しいことがしたいなってことで、個人的なプライベートの方でボランティア活動、イベントを企画するようなボランティア活動をちょっと関わらせていただいた中で、ちょっと空間デザインみたいなところに興味が出てきて、でそういったところをちょっと学べるような場所として、KMD を知って入学したという感じです。で、なんで糸間かっていうのは、糸間っていうのはサービスデザインっていうところを軸に置いてる、リアルプロジェクトなんですけど、サービスデザインっていうのは何か物とか空間そのものを作るよりかは、そのものとか空間を通した全体的な人の経験みたいなものをデザインする、設計するっていうようなことを軸に置いてるので、私がやりたいのって空間をデザインするっていうよりかは、それを通した人の経験とかそういったものをやりたいなと思って糸間に入りました。学部の時に、動工学を学んでたんですけど、その大学院に進むとは思ってて、大学院では、構造設計とかもっとテクニカルなことをやろうとしたんですけど、その前に、大学入る前自分は何したかったんだっけっていうのを振り返った時に、空間であったりとか、あとは橋とかで人をつなげることを学ぼうと思って動工学を学んだので、他にデザインとかまた違う方向に行った方がいいかなと思って KMD を知りました。で、プロジェクトはグローバルエデュケーションとセレクトしたんですけど、これは大学卒業した後に子どもと接することが多くなったので、そこで子どもからの学びが結構多くて、子どもって純粋だけどやっぱりいろんなことを知ることで想像力を発揮したりとか、あと
なんか自分の学校以外のところで何ができるか、私たちが何が提供できるかっていうので、ちょっとグローバルエデュケーションを選びました。自分は KMD を選んだ理由は、大学のゼミで、自分の担当の先生教授が、毎日のように、毎週のように君はいつかアカデミックの世界に戻ってくるぞっていうふうに言われてたんですけど、でその中でどうしようかなって考えてる時に話してる中で、自分の卒業論文の、テーマ、いろんな世界の画家、有名な画家のデジタル画像を持ってきて、それをばらして違う見せ方にして、それでいてもまだその画家の作品であるっていうことを認識できるかどうかっていうテーマだったんですけど、なんか美大の修士もしくは、慶応メディアデザインっていうのがあるよ、なんか知り合いがやってるみたいなんだけどみたいな話を聞いて興味を持ってやりました。はい、クリエイティブインダストリーでは結構いろんな地方とコラボレーションしてプロジェクトをしてるんですけど、例えば沖縄とか静岡とかで、私がちょっと主に今関わっているのは鯖江のプロジェクトになりまして、2015年にから立ち上がったプロジェクトで、鯖江にこの言葉という拠点を設けて、でプロジェクトのメンバーが常駐しているような形になるんですけど、3D プリンターとかレーザーカッターとかいろんな機材が置いてあったりオフィスになってたりして、で鯖江でやろうとしているのはデジタルなものづくりみたいなことをやろうとしていて、鯖江市って伝統工芸がすごく盛んで、いろんな伝統工芸品があるんですけど、それをまた新しいアプローチで再構成して、で新しいものを作り出して世の中に届けるというようなことをやっています。鯖江の伝統工芸の中で漆塗りっていうのが非常に盛んで、ただ漆塗りもずっと伝統工芸としてやっててもなかなかやっぱり販路も広がらないし、新しいマーケットにもつながっていかないというので、それを新たに再構成して今の世の中で売れてる商品に作り変えるってその技術を生かしていくということで、こういったカップを漆塗りのデザインにすることによって新しいマーケットに、漆塗りの商品を売っていくみたいなことも取り組んでたりします。ポリシープロジェクトに所属してるんですけども、自身の活動をプロジェクトに持ち込んで個人で活動しております。で研究としましては、ビーガン植物肉の普及に向けたアプローチというところを研究しておりまして、でそれは、KMD に入る前からずっと取り組んでいた活動を持ってきています。今ですね、そのビーガンだったり植物肉っていうところがこれからの環境問題だったり、あとは食糧危機などに向けた対策の一つとして注目されているものでもありまして、やっぱりそのビーガンだったり、あとは環境意識の高い方だけではなくて、もう一般の何でも食べる方にとってももっともっと身近なものになってほしいなという思いで活動をしております。でそういう中で、3つに分けて活動してるんですけども、1つは食べる場所を増やしていくことで、2つ目としてはプロダクトを作って増やしていくこと、そしてなんか食について考えるきっかけだったり、こういうそのことについて知っていくきっかけの場を提供していくこと、この3つに分けて動いております。今進めているところはですね、やっぱりノンビーガン、何でも普段食べるよっていう人たちをどう巻き込んでいくかというのが進めていきたいなと思いまして、今回ノンビーガンの人たちと一緒にお肉が大好きな人たちでも美味しいと思える植物肉料理というものを競争デザインしました。これはそのうちの一つなんですけども、ジュージューグリルといってちょっと焼肉体験のような、でも全て植物性で作られている鉄板料理です。
私の今やっていることなんですけど、今糸満に所属をしていて、糸満の中にもいくつかサブプロジェクトがあるんですけど、その中のサウンドスケーププロジェクトといったところに入って活動しています。音声ガイド、多分よく耳なじみ、例えば美術館とかで音声ガイド聞きながらこの作品はなんちゃらかんちゃらでみたいな話がよくあると思うんですけど、それのなんかアウトドアバージョンで、外で街を歩きながらその街を紹介してくれる音声を聞くことで、そのスポットとかお店に興味が惹かれて実際入ってみたりで、そこの入ってみた先の店長とお話をしてなんか楽しい経験ができたねみたいな、そういった経験を促すようなサービスを、作れないかというところで今やっているところです。で、こんな感じでなんか今一応モノミューさんっていうサービスタイトルでこうその日の気分とかで行きたい場所を選んで、その行きたい場所のなんか音声、この場所はこういう場所でっていうところをその場所に実際近づくと聞こえてくるみたいな、そういったプロトタイプを今作ってやっていっているところです。ずっとこう案内するプロである、そのガイドさんについてどんな風にガイドさんって場所の説明をするのかなとか、これでいくとなんか本当に注目してほしいところになんか指をさすとか、この青い服の方がガイドさんなんですけど、なんか手に何か地図を持って紹介するとか、なんかそういった本当のリアルなガイドさんってどんな風に人になんか街を紹介してくれるのかなっていうところを実際経験して、その経験を踏まえてじゃあその街歩きというか音声をどう作り上げていくべきかっていうところをこれからやろうとしていくっていうことですね。これ音声は、あれなんですか、ガイドさんが言うように僕はなんかこう場所の説明とかなんです、音楽とかなんですか、どんな音声か。そうですね、音楽とかではなくて本当ガイドさんの音声みたいな感じで、この場所はこういうここっていう場所でっていうのもありますし、お店だったらこのお店にいる店長さんこういう人でとか、このお店の裏メニューはこういうメニューがあってみたいなのを実際聞きながらっていう。日本では結構食育って結構広まってると思うんですけど、外国とかだと調査してみると 40% ぐらいのイギリスの子供たちが例えば卵が鳥から来てるっていうことを知らなかったりとかあと牛乳はそのスーパーの裏からできてるみたいないうなんか変があったりとかするんですけど、それでなんでそんな食とそのどこで作られてるかとか誰が作ってるかとかその入りがあるのかなと思った時になんでだろうと思って三重県の鈴鹿市にある、お茶農家さんに訪ねたんですね。で私のこの赤い子が、自分の、いとこで6年生なんですけど、フィールドワーク実際にお茶がどうやって作られてるかっていうのを知れたらどうかなと思ってフィールドワークしに行ったんですね。で今ちょっと研究に手伝ってもらってると思うんですけど、この、レコーディングを小さなタスクなんですけどをやっていただいて、でそれを通してお茶がどうやって作られるかっていうのをフォーカスしてくれたらどうかなっていうのでフィールドワークに行ったんですね。でが積まれてで蒸されてとかいろんなプロセスをこうやって見ていったんですね。でその後にフィールドワークどうだったみたいなの聞いたら、この長い時間かけてお茶が作られてたりとか、こんな暑い中で職人さんが作業してるとか全然知らなかったって。私は結構苦手な方、苦くて苦手だったのがこういうプロセスを見ることによって美味しいねとか、こんなに裏のプロセスがあるんだったらちょっと飲んでみようかなっていうこの切り替えだったりとかが見えたので、なんかこういう体験を元でどうやってできるかっていう時に、例えばスペースデザインだったりとか、あとは食卓でもしお茶とかが並んだらお茶をこう受け皿お盆みたいなのに何かプロダクトをデザインしてそのストーリーを伝えるようなプロダクトができたらなとか、そういう考えで今進めてる感じです。自分は睡眠の研究をしていて、めちゃくちゃ朝起きるのが苦手なので、少しでもしかも目覚ましがすごく嫌いで、少しでも早くなんか自然に気持ちよく起きれる方法ってないかなって考えてた時に、ブルーライトって夜中スマホの画面とか見てると、
寝るのが遅くなっちゃったり睡眠リズムがずれたりしちゃうってこう言われてるじゃないですか。でその原因ってブルーライトが、脳内で眠たくなるホルモンのメラトニンっていう物質を、分泌を止めちゃうんですよ。っていうことはブルーライトでそれの分泌を止めればもう少しすっきり起きれるんじゃないかなっていうところから着想して、ちょっと自分でデバイス作ってみましたけど、これがブルーライトを光らせる機械なんですけど、ここに電波で信号を送って、ついてほしい時間についてもらう。でその間本当に影響があったかどうかっていうのを次に、もう一個センサーの基板があって、体の動きとか心拍数とかその部屋の明るさとかを取って相関があるかどうか。これが自分が作った実験設計の概要図になるんですけど、センサーとランプと、コンピューターをルーターで通信させて、欲しいデータを取りながら、ついてほしい時間についてもらう。であと Apple Watch に使って、心拍数を取ってどのぐらいの変動があったか、心拍数で睡眠のサイクルが取れるっていう研究があるんですけど、なんかそこをもとに、どういう影響があったかなって自分でいろいろ作って見てるところです。だんだん改善してきたような気がするんですけど、やっぱり研究テーマ考える時とかって誰でもいいから捕まえてこれどう思うっていうのを聞くのがすごい大切で、そういうなんかランダムに会った人たちと研究について話し合う場っていうのがすごく減ったっていうのは結構みんなが悩んだところだとは思います。でも今だんだん慣れてきて、自分たちのコミュニティとかでオンラインで喋る人たちも少しずつ増えてきて、そういう人たちはまだ話し合いながら研究に積み上げられたりする時もあると思うんですけど、やっぱり取り残されている人たちがいっぱいいると思うので、そこら辺はどうにかしていかなきゃいけないんだろうなと感じています。このテーマで論文を書いてこの実験をしてっていうのを考えていたものがイベントだったり、あとは、この時期に商品が出てそこでアンケートをしてとか考えていたことがあったんですけども、やっぱり緊急事態宣言が重なりでどんどん延期になり、結局修論提出日までにそのイベントとかあと商品が出るものが出せないっていうことになってしまって、最後の形を変えないといけなかったのは結構しんどいことでした。ちょっと一つポジティブな部分なんですけど、今自身の授業の TA をやっていて、でその時に感じているのがずっと講義を受ける授業なんですね。ゲストの方が毎回いらっしゃって、でお話をお聞きして最後学生が質問してっていう授業なんですけども、今までオフラインでやっていた時はなかなか質問が出なかった印象がありました。で最後にその質疑応答ってなってもなかなか手が上がらなくてっていう状況だったと思うんですけども、今の修士1年生の授業の中ではスラックを使ってリアルタイムで質問があったらどんどん書いていくっていう形にしてるんですね。でそうしたらもう授業中に発表できないぐらいの大量の質問が出て、もうその授業内ではいくつかピックアップしてお答えいただいて、でも、授業外でその質問リストに対して先生たちに答えていただくっていう形になってから、そのコミュニケーションっていうのがちょっと近づいたような気もします。そこは少し良かったのかな。なんか私も去年の本当ちょうどコロナになったタイミング、去年の4月から入学をして、今の話聞くとそういうことがあったんだって思ったんですけど、逆にその最初からなかったのでそれが普通になってしまっていて、でもやっぱりその頭の中で何が大事かってフィールドワークと、プロトタイプ、実際その手を動かすものを作るっていうところがやっぱ大事なので、それをするにはやっぱり集まってというかフィジカルにあってやることがちょっと欠かせないので、そういうことはでも申請をすればこういう教室も使わせてもらいますし、ちゃんとソーシャル
ってやれば問題ないよとかなってるので、結構今ハイブリッドというか打ち合わせはオンラインでやるけれども、そういうどうしてもしょうがないところは実際会ってやるっていうところ、使い分けが今のところできているので、そういう面では割とこうスムーズにできているのかなって今思います。KMD にはですね、国籍だったり、年齢だったり、性別だったり、多種多様なバックグラウンドを持った人が集まって、さまざまな研究をしていて、知的刺激を受けるイノベーティブな場だと思っています。なので、もし入学を検討される方は非常にいい環境がありますので、ぜひ来ていただければなと思います。KMD はやりたいことがある人だったり、あとは自発的に動いていける人にとってすごく最適な場所だと思っています。先ほどのマキさんもおっしゃられたようなやりたいことがあったり自発的にっていうところ、もちろんそうだなと思っていて、特にやっぱこういうコロナ禍でなかなかその人との KMD 生同士のつながりというものがやっぱどうしても難しいところがあるので、自発的にこう何が知りたいとか教えてくださいっていう行動が取れる人がやっぱりいいのかなっていうのももちろんあるんですけど、ただその私の場合こうやりたいことがじゃあ明確になったかというとそういうわけでもなくて、割とこう入ってみてからいろんなこうリアルプロジェクトを見て、面白そうだなっていうふうに思ったところもあるので、なんかこう明確にやりたいことがなくてもなんか新しいことがしたいなっていう気持ちがある人であれば全然この志望して入ってみてもいいのかなっていうふうに思うので、前向きな気持ちで入っていただければなと思います。自分がやりたいこと、何か作りたいとか、何かこう漠然としたものでも、何かこう周りの人がこれがいいんじゃないとか、こういう論文もあったよとか、いろいろ助けてくれて自分の道が作られていくと思うので、別に心配せず何かやりたいっていうこうパッションがあれば入っていただけると嬉しいと思います。KMD は本当にいろんなリソースがあるので、教授たちの専門性だったりもバラバラで、そういう面で自分がやりたいことが何か分かってても分かってなくても、こう誰かしら話を聞いてそれ分かるよとか誰か紹介できるよっていう人がいたり、あとはこういろんな道具、レーザーカッターだったり 3D プリンターだったりものづくりのための道具があったりするので、まずはこう入る前も入ってからでもどんなリソースが自分の周りにあるのか、手を伸ばせば届くのかっていうのを知ってから、じゃあ何しようって考えるのが結構大切かな。Hello everyone, I'm Chendi and I'm a doctoral student at KMD, a second year student. And right now I'm joining Creato as my real project. Thank you. Hi, my name is Lexa and I'm a first year's master's student and I am in future crafts. I'm Danny, I'm a second year PhD student and I'm in embodied media. Hi everybody, I'm Ash, I'm second year master's student and I'm in some car project now. Hi everyone, I'm Rua. I'm a first year master's student and I'm in play. Hello everyone, I'm Silvana. I'm a first year doctoral student and my real project is Geist. I searched for something that's related about creativity and design, and then it came up with the result of KMD design, and I was very surprised because KMD doesn't really check the background, the academic background of that student. So I think it's really good for myself, as I think I'm a creative student, to join KMD. Yeah, and then for the question number 2, why I choose
Credo as my real project is because in Credo, like Uhyo Sensei, my professor, is really encouraging us to share with others, and we feel like a family in a real project. So I think I'm very blessed to join Credo. Thank you. So for why I joined KMD and why I chose my real project, I was very interested in my undergraduate studies in social issues and how businesses could help solve those social issues. So when I came to KMD, I was really interested in seeing how the entire process works. And to understand that more, I chose Future Crafts because of its focus on the fabrication process and actually making different products or different workshops to solve different issues. I chose KMD on the recommendation of my friend Skylar. She spent a year in Japan and she had heard about KMD and believed that they taught some courses in English. So I looked into it on the website, and that's how I came across Embodied Media. I saw the website, and there was a lot of really interesting interdisciplinary projects, which is something I'm quite interested in. So the reason why I joined KMD, so when I was in the undergrad, I guess I was kind of bored because I didn't have like anything that I wanted to do, and I didn't want to work also. So I looked through the internet to find some like good environment that I can get with all those like great programs or classes and people, and I found KMD, and KMD has special courses called GID where you can go to London, New York, and learn about so many things. The Sankara is the only project which actually like focused on like pure design, I guess at the point. So I guess that's why I joined Sankara, and it's been a great experience. So after I finished my undergrad, I came to Japan and I lived here for about 4 years. And from that experience, I was really kind of inspired to go back to university. And when I was looking into places in Japan that offered some courses in English, I found KMD, and I was really like intrigued by the real project system, and I'm quite a hands-on person, so that really appealed to me. So I looked into it further, and I thought it like really matched what I wanted to do like generally in my life moving forward. And yeah, and the reason why I chose play was when I was looking into KMD, I came across Inakage Sensei's TED talk about kind of playful design and finding playfulness in everyday things, and that's something I really love as well. So yeah, that was like the kind of inciting incident for me to choose play. So I studied literature and Japanese studies focusing on Buddhism, but I've always wanted to go beyond and create things that are interdisciplinary. So I find that KMD is the perfect place to do that, and it's also the reason I choose as real project Geist, because in Geist mostly there's work in technology and there's a lot of science happening. So even though my background is in humanities, I really wanted to learn more about technology and science and integrate it to my creations. Okay, so I'm going to talk about my research. So the idea of this research is like, how are we going to bring fun into our life? And then I came across for IoT things, and then like as you can see in the picture, this is just like a lo-fi prototype, but basically it's like it describes a floor, and then how are we as a human feel about the emotion of the object. And that's what I want to bring into this research. The idea is that when you step it with shoes and it makes dirty, how are we going to feel guilt
about stepping on the object. That's my PhD research actually. So I'm going to bring the emotions into the object so that in user experience, people not just feeling happiness that they get from the object, but also how human can feel guilty about it so that human and object have a good relationship. Oh, and this one is like, I'm trying to figure out if object and object can talk to each other, and then if they can talk about you. So for example, there's a vacuum robot here, and then there's a floor. Like the floor will tell like, hey, you should clean me up right now, and then like the vacuum cleaner come and then, okay, I will clean you up. Thank you, buddy. And then like that kind of communication that I want to bring into real life. Yeah, I think it's very cool. Like there's some like home appliances that actually talk like nowadays, you know, and it sucks basically because it has like some like anime voice in it, but like that's not something that we want, right? We want like something that feels real, like not robotic, and if like objects can talk to each other, that would be super nice. Yeah. I want that kind of thing. Yeah, I know. Like when you build something, and especially for research, like you kind of what you want to see happening in real life, right? And that's what I want. Like I'm not really satisfied about smart appliances that talks to us, and like Siri, for example. It's just like you are super smart. You don't show the full vulnerability to us, so that I want to make something like imperfect for objects, so that we can feel more connections to it. And so my research, one of the reasons I chose this research is that in future class we really have a lot of autonomy to choose what direction we want to go in, and I chose to look at how we could upcycle plastics and create a new fabrication process that could be later utilized in different areas. So my research is focused on creating a wireframe that can be dipped into a solution to create really quick prototypes. And if you look at the next picture, I wanted to see if these prototypes could actually be morphed into different shapes, and that would be maybe just fun for the user, or it could be utilized in maybe more technical areas when integrated with different technologies. And so for the next picture, so these are maybe some of the ways they could be used, maybe for wearables or just as fun crafts, ideas for children, but with a more fabrication or personal fabrication process. And next. Yes, so for my research, it's really in the initial stages. So I wanted to just look at how soft plastics could be used along with wireframes. And this next. So these soft plastics were dipped, and when they were dipped, they would form a sort of surface over the wireframe. And this surface, I actually blew air into it to see if it could make a dome-like shape. And it actually was able to make that shape, and I could bend the wires or actually the dome shape itself to create maybe flat surfaces or bubble-like surfaces. Yeah, so my research in the future, I hope this could be integrated with more of what Future Crafts is doing, and we're looking at working with maybe more product designers or companies in upcycling plastics, and also maybe making workshops for children so that they can learn about the plastics in their homes and how they could be utilized for making toys or making maybe just household objects. Give comments. Actually, I'm really interested about your idea. It's because waiting for 3D printer to make it, it's so exhausted. So I can imagine if we can just make the wires and then dip it, and that's it. Like it's like a magical. I think it's really good. Thank you. Yes, I was also, this came from me really hating to wait for 3D printers, and even laser cutters. I hate the smell of it. So, so I wanted to see if there was a way that could be easier for me as well. Cool. Thank you. So this was shown at the MAT gallery last month. So essentially what we had here, and this is a collaboration between myself and several people from EM, Geist, and Futurecraft. So we made these little sort of organisms in tanks. Maybe the next, I don't remember what I put on the slide, but that's a little closer.
but these sort of creature-like objects are in tanks, and then the light and sound and in the initial stage, sort of mist inside the tanks would respond to how the audience is responding to it. So if the audience starts to get excited, we can detect that with a wristband that's detecting heart rate and EDA. So then these organisms respond to that as well. We also played around a bit with adding a bit of a simple neural network in there to where these objects had the choice to respond or not. So if they didn't feel like responding to people, they would just... But this was sort of an initial stage of sort of my larger research focus, which is how public art and installation art can really be responsive as opposed to interactive. So it can have these sort of choices and this sort of autonomy, and how that would change the audience's perception and how it would change the creation process. In the future, where my research is going is sort of splitting this larger research into two focuses. So one is this responsive musicals, and the other side is more on the installation end of how these installation objects can feel more alive, where they can have choice, they can have a conversation with the audience, and they can have a lifespan, a sort of a mortality, to where like if users' interaction will affect the lifespan of an object, how is that going to change the experience to where the more excited people get, the shorter its life will be, to where eventually this object will die and it's done. So that's kind of the two branches of my research right now, what I'm focusing on. I think there's maybe a way to connect them, but yeah. And so I think, Chendi, when you mentioned about these objects sort of talking to each other, like that's super interesting, because I think like I went to GID, so I'm gonna start with GID project. So in GID project, I was working on maybe like 3 or 4 projects throughout the program, and each project focuses on different fields, like technology, or like more like design, aesthetic, winter design, and everything. And I guess I got to collaborate like with like so many people from like all over the world. Yeah, this is some like memorial shots that I got shot in London and New York. Yes, and this is my final project that I did in GID. So I wanted to make a 3D portraits of people with 3D scanners and 3D printer, which apparently some people don't like. But yeah, it really didn't go well, but I gained some experiences and knowledges from this project. So, and in Prague, yeah, there was in RCA in London, but like in New York, I went to Prague, and I learned about more of pure design, like aesthetic-based design. And like in London, you can like design things based on what like social, like what society needs or what people need. But like in Prague, you basically like focus on making like beautiful things, basically. So I guess that's two experiences together. I kind of leveled up as a designer, you know. Yeah. And this is the project that I did when I was in the first year in Sankara. This is called Bio Design Challenge. But like in Sankara, it's called Bio Design Challenge. Yeah, we actually went to New York MoMA to present this idea. We got nominated as a participants, and KMD is the only one school in Asia actually who participates this like Bio Design Challenge. So I guess that's one opportunity that you can get when you come to KMD. Yeah. I currently am doing some survey of like Tokyo 23 区 23 words branding, and it's not like it's kind of it's not well branded basically. It's
it's like all over the places and different people would make those logos. But like unlike I love New NYC or like Helsinki and this slide, so I wanted to make this like Tokyo Nishisanku logo like better. So yeah, that's one of the research that I've been working on. But I guess my point being, even if you don't have anything like particular that you are interested in or like passionate about, you can like find things, you can find projects, you can find people to collaborate with, and you can like work on things that you would never expected before. So I guess that's the thing that is like really beautiful about being in KMD. So yeah, that's all. So my project is about scent and storytelling. So I've got a background in film and TV, and so I'm really interested in storytelling and different kinds of modes of storytelling. And scent is like a really underutilized sense in storytelling, and I was really interested about how like we can utilize that to tell kind of engaging and immersive stories. So scent is like processed differently in the brain to other kind of sensory inputs, and has a really direct link to like memory and emotion. And often emotions or memories and emotions kind of elicited by scent like stronger than like ones elicited by other modalities. So really, I thought this could be a really interesting tool for storytelling. So in my first semester, I did a small study where I got people to listen to an audio recording of the opening chapter of The Picture of Dorian Gray by Oscar Wilde, and there was like 3 different groups of people. The first group had no scent. The second group had a incongruous scent. So I'm also interested in like whether like congruity matters. Like does the scent need to agree with the story environment or not? So the second group had an incongruous scent, which was tea tree, and the third group had a congruous scent, which was rose. And then after listening to the story, they filled out a questionnaire where to measure immersiveness and also to measure memorability, see how much they recalled from the experience. And through that, I found that the congruity of the scent was very important for like immersiveness and also for memorability as well. So from now I want to kind of think about the kinds of stories that we can only tell using scent, and also and kind of look into further how scent can interact with storytelling. So yeah, that's my project. So my main interest is to explore the connection between body and mind, and in particular the relationship between physiological data and states of consciousness. So within that, I am developing a concept which is ritual media. So one that it's in current development, it's about no theater. So no theater is a very old traditional form of art, and it has been preserved for 600 years. My idea is to try to understand if these movements and sounds that were preserved so carefully do have something, carry something, keep something that can kind of through the body achieve an altered state of consciousness, a connection with the gods, with the spirits. So the first part of this project is doing motion tracking of a performer,
and also physiological data collection. But since the idea of invisibility is very important in our theater, it's always like this. Starting from this idea, I decided to focus on a non-visual format, which is sound experience. So for create a sound experience that plays with all these concepts happening within No, I also want to do sound recording, and taking all these elements, the idea is to create media experience in which the user can, through sound, embody the movements of the performer and kind of become the performer. So that's one idea. The other project I'm currently developing, it's a connection between breathing and mandala, Tibetan tanka more specifically. It's a sort of device that can guide your meditation, but it's also art, and it's also kind of inviting to contemplate art in a very engaged way that is reflecting your body responses. I think for people who are willing to join KMD is that don't worry for any background that you have. Like, I was graduated from law school. Like, how come from law school to design? Like, it's like unbelievable, but it works. So the thing is, like, just be confident and just go with your belief. Like, if you think you're a creative person, I think KMD is like a really good place for you. Thank you. I think my words would be to really join now, especially with this type of situation. You'll learn to be more adaptable, and I think that would carry on into the future. So yes, please consider KMD. I'd just say that I think KMD is a good place to collaborate with people from any type of background. If you're like open to things and want to collaborate with others, but don't have anything like you want to do, like I didn't have like anything that I want to do. So, but don't worry, you can join KMD with 100% confident, because KMD will be your new playground to make a mess, you know. So yeah. For me, it's been such an incredible experience getting to like meet and work with people with such an incredible range of diverse backgrounds. I think the one common thread through all the people I've met at KMD is curiosity. So if that's like something that you value, then I think you would really fit in at KMD. So go for it. So my message is that at KMD you have a lot of freedom. You can do almost whatever you want, and I think no one is gonna tell you what to do. And of course, like, that has two sides. It's awesome that one can have like this space to freely experiment, but at the same time one might feel a little bit lost. So I think the most important then is to be very proactive. If you are a proactive and autonomous person, this is the place for you, because as I said, no one is gonna tell you what to do, but if you ask, you're gonna receive advice, you're gonna receive guidance, you're gonna receive help. So it's all depending on you to make the best of your time at KMD.